Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars 1. bölümümüzdeyiz. Aslında ben kendim videoyu çekmiştim ama bu videoda bir şey dolayı sesim şarjdan çekemedim. Videomu sevmeden başlayalım. Gelmesine son bir gün. Ahoy, mateys! Ama ilk dur. Yo ho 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 ho! Hesaplaşma diyelim normal. Ben hep hesaplaşma önce artı 10 veriyorum. Ahoy, mateys! Yıldız puanı topluyorum. 1500 yıldız puanı. Abi ya! Ya şu koltuğu öldürüyorum. Ahoy, mateys! 60'da mega vurdu. İşte bakın dükkan. Bakın geliyor. İşte bakın son bir gün saat olacak o. İşte 20 saatte 1500'e bir tane. 3000'de şey. Ama bakın bundan çıkma oranı süper ender savaş yüzde. Efsane çok az. Yıldız gücü zaten aksesuar. Bakın şeyin arkasında güç oldu. Oğlum da Arda'nın başındayız 3 tane. Ya abi full yabancı var. Bir tane Türk yok mu lan? Ahoy, mateys! Respect the road! You slimy sea urchin!
Stay there! Bulldozers! Hayır, Nita'daki sadece yüzü tamamlamış ya. Son. Savaş topu. Bütün mapleri birinci bölümde yapalım. Saat bakın. Yo ho ho! No ho ho. Ahoy, mateys! Jellyfish! Oha. Certified one! Abi bunlar zaten kılıçlar. Certified one! Shelly'i öldürmeliyiz. Totally legit pilot over here! Jellyfish! Totally legit pilot over here! Ah be yani öldürmeliyim. Şu abi. Abi abi var lan bana. Adam abi kaçmayla duruyor. Ha o ona bakıyor. Ama o biliyor. Ha bak seninle. Oğlum videodayım güzel oynayın. Elmas kapmacayı sevmiyorum. Savaş topunu da sevmiyorum. En sevdiğim hesaplaşma abi. Çıkartalım. Totally legit pirate over here! Başka Totally legit pirate over here! abi bu nasıl böyle? Tippers! Totally legit pirate over here! Yo ho ho! Bu katı onu yapacağım. Yine 200 alacağım. Ondan sonra hangi savaşçı oynayayım onlar arasın. Tabii ki de hangi oynayacağım. Hangisini alırım bir tane seçenek.
mateys. Hey! Anam ya! Oğlum videodayım. Doğru düzgün oynasanıza. You kidding me? Çok güzel. Totally legit pirate over here. Ahoy, mateys. Çok nefret vereydin ya. Sizin ben. Yo ho ho! Leo kafa. Abi doğru düzgün oynayamadık ki. Ödül ama abi en iyi şey. Şu an ritmi yapayım artık. Dakika mı var? 100% certified pirate. Ben kapatayım. Çok güzel. Ahoy, mateys. Jumping jellyfish. Abi ama sizde vallahi var. İnsanın Totally legit pirate over here. pusmayın oğlum. Scuttling scallywag. Respect the roll. You jumping jellyfish. Yo-yo ho and barnacle. Bak koyu öldürdü. Ay koş. What? Şu oldu. Diyeceğim ki You oyunu kidding yapması me? bile anlamıyorum. Ahoy, mateys. Ucunu kıracağım. Yo ho ho ho! Hayır! Yo-yo ho and a bottle of barnacles. Bu turluktan bu kadar arkadaşlar ikinci